Aluu, inuussivoq aallartippoq, isiginnaarluarina. Unnuk manna kusanartorujussuarnik atisalinnik pulaartoqarpugut, tassa kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi naammasserlaat. Sofia Amundsen aamma Anne Katrine Kleist Lynge isersimasoraakka. Suliarpassuarminnik aamma nassarput. Taakkua ullumikkut pulaartorisussaavagut unnuk manna. Aammalu ilaatigut tassa qiiaamisaarnalaartumik takusaqarumaarpusi. Aammalu tassa suleqatikka ikasarlutik qujanarsinnaasumik aamma immiussinikuupput, taanna aamma takujumaarparput. Isiginnaarluarisi. Siullermik tassa pulaartugut eqqartueqatigilaassavakka. Tassa 2009-mi kalaallisuuliornermi ilinniartitaaneq Sisimiuni ukiuni marlunni misiliutaasumik aallartinneqarpoq. Iluatsilluarmallu tassa ukiut marluk misiliutaasut qaangiummata ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi aalajangiunneqarnikuuvoq taamanikkut tassa kalaallisuuliornermi ilinniarfik ingerlaannassasoq. Ilissilu tassa naammasserlaajuvusi. Suliasi aamma tassa nammineq atorpasi nassarlusilu suliarpassuassinnik. Siullermik immaqa imminut ilisaritilaartuagussi, Sofia. Ja, Sofia Amundsenimik ateqarpunga. Decembarimi naammassivunga. Taavalu aasaq 2020 aamma naammassiffigalugu. Taava massakkut qaammatinngulerpara, imaluunniit qaammatinngorpara Kittani sulillunga. Tassa mersortarfik Kittat Nuummiittoq. Yes. Anne Katrine. Uanga aamma decembarimi naammassivunga kalaallisuuliortartutut. Taava januaarimi ingerlaqqippunga, juunimi naammassillunga specialimi. Kittani aggustimi sulilerpunga. Tassa nammineq suliasi atorlugit maanga pulaarpusi. Suliarpassuasi aamma aamakku. Oqaluttuarilaarsinnaavisigit, Sofia? Ja, siullermik ilinniarnitsinni ukioq affaq niviarsiaqqanut nukappiaqqanullu mersorpugut, taakku misiliutaallutik. Taava una ilinniarnerusinnera inersimasunut mersorpugut. Taava tassani siuariarnerput takuneqarsinnaalluni meeqqanik mersukkagut taava inersimasut. Taava sanilliussinnaallugit qanoq mersortarnerput pitsanngoriartigisimanersoq. Ukioq affaa siulleq meeqqanut, nukappiaqqanut, taavalu niviarsiaqqanut suliaqarluta misiliummi aallaqqaammut pikkunalaarpoq nuanneqaaq kisianni ilikkarlugit. Ammerinerlu. Taava skolepraktikkerpugut aamma. Tassani misilissinnaavagut ataasiallit taavalu sioqqerfillit, seeqquat. Tamakkunannga ingerlavoq skolepraktik. Tassa uku nammineq sanaasi atorpasi, suliasi. Qanoq oqaluttuassartaqarpat? Sofia? Siullermik apersortittussaallunga kalaallisuukka imaattoq. Oqarnikuugama siullermik, aa, uanga imaattoq nammineq sanassaanga. Siullermik nuilarmiunnarnik oqarpunga. Imminut sanaakkusullunga qalipaatit nuannarisakka. Taava kisianni takorloortareersimavara qanoq isikkoqassanersut, taava kisianni soorunami suliarineranni isummat allanngorartuaannarput qalipaatillu. Uunga killipput. Aa. Illimmi Ane Katrine? Uanga paneqalerama ingasammik taanna soqutiginninnera annertunerulerpoq. Taava nammineq siullermik ukiup affaani paniga sanaappara. Taavalu uannut sanallunga nuannerput suliaralugit. Tassa atuarnissaq ingerlanerani ukorpassuit suliarivasi. Arlaannik takutisaqarsinnaavisi oqaluttuarilaarsinnaasassinnik? Uanga paniga kalaallisuuliukkakku nammineq ilutsini aamma titartaavoq. Allapalaamani. Atualernissaminut kalaallisuuit. Taava kamittai anginaalaarnikuuakka, atoqqissinnaasunngortikkusullugit. Ingerlaannaq mikigilertaramikkit. Taakami aakakku nutaanik alersiliuppakka suli naammagivai. Kjoleqassutigisinnaallugit nutaaliarivakka. Alutornaq. Tassa nalinginnaasumik immaqa aappaluttoq atorneqarneq ajoraluarpoq. Kisianni tassa nutaaliarivatit. Qernertumik misutat atorneqarnerusaraluarput. Taava paniga paniittuarpalaarluni aappaluttumik quliuteqarpoq. Sooruna kalaallisuuliornermut ilinniarfik soqutigisimagissi? Sofia. Siullermik eqqarsaatiginikuusimanngilara, taakani ilinniarusullunga ammaqqaarmalli imatut tusaamanagulu. Taava kisianni assassornissaq eqqarsaatigiuaannarnikuullugu nammineq misilittarusullugu kinguarsartuaannarlunga. Taava periarfissaq takullugu misiliivunga qinnuteqarlunga akuerisaallungalu. Illimmi? Uanga raatiukkut tusaanikuugakkit naammasserpaluttut, allagartartaarpaluttut. Taava nuannerunartorujussuarakku kalaallisuuliorneq soqutigalugu. Taava tassani soqutiginnerujussualerpunga qinnuteqarlungalu iluatsitserujussuarlungalu akuerisaallunga. Ugguarsimanavianngilasi. Taamaasillusi aamma inuunissi sinnerani immaqa suliarisinnaasassinnik peqalerpusi. Torrak. Suliassinnik sorliit nuannarinerpaavisigit? Takutikkusussinnaavakka imaattoq. Meeqqanut allapalaaqqaarama. Ukortai nunatta pissarititaat naasui pinngortitamiinninni assiliisaqaat tassami. Nammineq nuannaralugit. Isigalugit qalipaatai nuannaralugit. Taava uunga soorlu tutsinnikuuakka. Naasutai, pallerit, orsuaasat, allanalaarpoq. Taakku nuannarisarpakka. Takussallugit, qanoq suliarissallugit. Alutornaq. Ane Katrine, illimmi? Uanga avittarneq nuannarivara naammassisaqarfigissallugu. Avittakkakka allagisarpaat aamma ilusi allaagami. Nuannareersuataarpara avittarneq. Sunartaa allanartarami? Soorlu angutinut arnanullu avittat assigiipput katinnissatsinnut sananikuugakkit. Taava nalinginnaapajaarnerusarput immaqa kipparissunik sananeq. Taava allatut isumassarsiorlunga suliarivakka. Avittai assigiipput kisianni angutinut qalipaat allaanerulluni. Alutornaq, nuannaartunangaarassi. Erniinnaq oqaloqatigeqqissavassi. Tassa massakkut qiiaammisaarnalaartumik. Tassa suleqatigut immiussinikuupput, immiussisarfimmi aliortortut takulaassavagut. Kisianni soorlumi innga qulleq ikumasussaagaluartoq. Aana, ikissuaq. Forlængerledning aallersinnaavit? Ja. Pipa. Inuk. Naa, naa, tupattunga. Uu, ersinaq, qiiammisaarnarpoq isiginnaalaarlugu. Tassa kalaallisuuliornermik ilinniartutut imaluunniit kalaallisuuliortartutut naammasserlaat pulaartoraagut unnuk manna Inuussujuvimi Sofia Amundsen aammalu Anne Katrine Kleist Lynge. Aatsaaginnaq naammassissutisi siulliit kalaallisut atorpasi. Massakkut aamma specialiliorassi atukkasi, atorpasi. Taakku qanoq oqaluttuassartaqarpat? Sofia? Ja, tassani specialimi toqqagassat assigiinngitsuupput. Siulliit kitaamiusut taakkua toqqammaviupput. Taava specialimi arlaat toqqarneqarsinnaalluni. Taava uanga toqqarsimavakka tunumiut atisaat taavalu nutaaliorlunga, tigulaarpakka. Sioqqerfilliillu naatsut angutinut. Taava alutornaqutigivaa uku angutinoortuummata, takussaanerusarmata arnanut. Taava assitoqqat isiginnaartillugit angutinut misissuininni aamma angutit peqartarsimagamik. Taava tassa taakkua naammassissutigaakka specialimi. Alutornaq qorsuttaqalaarlutik. Ja, qorsuk tungujortoq akullu. Qanoq taama. Anne Katrine, illit atisatit? Uanga Avanersuarmiutut atunngerneq ilikkarusukkakku Avanersuarmiut misilittaaffigaakka. Taakku meeqqanut aallarteriarlunga. Taava inersimasumut. Taavalu kavaajaliorneq. Takorluugaannikuugaluarami Qilakitsormiut iluseq atortagaat assilipajaarniarlugu ullutsinnut naleqqussarlugu. Taava ilinniarninni piffissaarutinni ilinniaannarpara kavaajat nalinginnaasumik. Taava sanaqqissinnaasarlunga ilikkarakku. Qaammatit marluk orlovernikuugama ilinniarninni. Taava naammasseqataaginnarlunga. Tassa ukiut marluk kalaallisuuliornermik ilinniartoqartarpoq. Qanoq ippa, suut unammillernarpat? Sofia. Ja. Immaqa piffissaq. Piffissaq taama sivikitsigisumik naammassiniaanissaq. Ulloq unnuarlu assassukkagut ingerlaannaavittariaqarsimapput. Imaat angummatissagutta. Aamma soorunami pingaarnerpaat peqqissaartumik suliaanissaat. Taava taakku akulerussuunneri ulapinnarsinnaalluni. Uannut, uanga meeraqarama unammillernarpoq taanna meeqqat tunulliuttariaqartarakkit. Atuareeraangama angerlaruma aamma assassukkat ingerlateqqinnissaat. Taanna uanni pikkunarsimavoq. Taava isumaginnittoqarnissaat meeqqat uima isumagilluarpai tapersersorlunga. Kisianni uannut unammillernarpoq. Tassa atuareeraangassi aamma sunngiffissinni mersortariaqartarlusi. Taamatut. Qaatingajasinnaasarluta. Naammassiartornermi immaqa qaatingajattaqattaarpugut. Suummi nuannernerpaappat? Sofia. Uanga eqqaasinnaavara tungujorsialioqqaaratta, ameq suliarinerani sulianera ilikkarlugu. Qanoq. Suli immaqa aamma ilikkagassaqaraluaqaaq kisianni ilinniarnera nuannerluni. Qanoq. Inerneri takullugit ajunnginnersut. Taanna nuannersuataarpara. Uanga qapiarneq nuannersuarpara ammerineq. Taavalu sumilluunniit sulianik naammassisaqarneq nuannersorujussuuvoq, qasuneq akilertarpoq naammassisaqarluni. Nuannernerpaavoq naammassisaqarluni. Suna nalunarnerpaava ilissinnut, Sofia? Immaqa putoortuliorneq eqqaasinnaavara. imaluunniit tamangajammik uteqattaarujussuaqqaarlugu taanna misilittarpara. Taava isumaqarlungalu kusatsikkiartortoq suli. Immaqa aamma tamaasa taamaassinnaapput, tamaasa kusatsikkaluttuinnarsinnaapput suliariinnalerlugit. Qallunaatut taallugu immaqa øvelse gør mester, soorlu sungiusaqattaarluni kusatsikkiartuinnartarput. Illimmi, Ane Katrine? Uanga ilusilersuineq immaqa. Taanna unamminarnerpaatippara. Pikkoriffigivallaarnagu ilusilersuineq. Kisianni ilikkariartorpara. Suni ilusilersuineq? Soorlu Nuilarmiut suna tamaat ilusilersortarparput avittassagut, sioqqat. Qalipaasersorlugit. Qalipaasersoq. Ilikkariartorpammi. Tassa massakkut Kittani sulivusi. Qanoq ippa? Nuannareqaara uanga assut, taanna ilinniagara, ilinniakkanut tunngalluni suliffissaqarlunga. Illimmi, Sofia? Aatsaat sulilerlaajoriarama soorunami suliassat allarpassuunerupput. Soorlu kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi naqqaniit mersortarpagut ammerinerlu. Taava kisianni soorlu Kittani aaqqissugassaanerusut misilinnikuunngisaannakkagut naammassereernikuut suliareqqillugit, soorunami allaaneruvoq. Kisianni suliatsinni ilinniarnikuusatsinnut tunngammat soorunami nuannerluni. Torrak. Erniinnaq apersoqqilaassavassi. Tassa imaattoq massakkut ikasarnermut tunngasumik takusaqalaassaagut. Tassa qajavissuup kiguaavi kikkiigattami. Tassa uagut qajavissuup kinguaavi. Charlotte Lindstrøm isilerpoq. Sika tamassa. Ajunngilaq ilaa Sika. Tassa maaniipputit misilitsinniaravit. Paasiviuk? Hvad er det, han kalder mig? Atit kalaallisut. Test, grønlandstest. Nå. Oqassaatit qaqqap qaani kumat qarrakoq. Hvad siger han? Sig qaqqap qaani kumat qarrakoq. Hvad drejer det sig om? Test. Grønlandsk test. Hvad er det nu, jeg skal sige? Jeg kan altså ikke huske, hvad jeg skal sige. Allalaaruk. Qaqqap qaani kumat qarrakoq. Qaqqap qaani kumat qarrakoq. Kan I se den? Det er altså rigtig svært at udtale alle de Q'er og det der RR, det er altså rigtig svært for mig. Hvad er det? Hvad betyder det egentlig? Sig. Qaani kumat qarrakoq. Hvad betyder det? Du er fyret. Tak. Aa! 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 Kilerputit! Nakorsaq sianerit! Nakorsaq! Soraarseqqammerpat! Ikasartulli aasiit. Ilissi oqarsinnaavisi qaqqap qaani kumat qarrakoq? Ja. Qaqqap qaani kumat qarrakoq. Illimmi? Qaqqap qaani kumat qarrakoq. Sukkasuumik aamma nalunaaruna. Qaqqap qaani kumat qarrakoq. Tassa naammassissutisi kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi. Naammassissutisi atorpasi. Immaqa nikuilaarlusi isiginnaartut takulaarniassagaat. Kusanaq. Alutornaq. Sofia, oqaluttualaarsinnaavit siulliullutit? Ja. Tunumiut atisaat Maattaammiit Uku naalisimavakka ulluinnarsiutitut atorusussinnaallugit. Taava uku qarteri qangatut. Aa, qartippaa, undskyld. Qartippaa imaattoq. Nammineq tassami isumassarsiorfigalugit aamma qangatut kisianni aamma nammineq nutaamik tassa nutaaliorlunga. Taavalu amaamik mersussamaaraluarama kisianni aamma ulluinnarsiutigerusullugu imaattoq qaatigunngornikuuara. Kisianni tassa makkua allaat qangatut aamma isumassarsiorfigalugit. Qaqugu taava atorsinnaavigit? Immaqa kusanarniaruma, ulluinnarsiutigissallugit aamma immaqa, qanoq taassanerpa. Ingasagivallaanngajakkakku kisianni. Assualeraangavit? Assualeraangama. Kisianni takussaatikkusunnaraluarput allat aamma taamak atorsinnaaqqullugit. Ane Katrine, illimmi? Uanga oqarnittut Avanersuarmiutut atunngernik ilinniarusukkakku. Taava aalajangernikuuvunga ernera angajulleq kaminnik sanaanniarlugu. Taamaammat angigilaarlugit massakkut atorpakka. Taava alerseqarput ukallit amiinik oqartupilussuarmik. Taakku mersorneri pikkunalaarput aamma katiteranut. Itaartuinik. Taava kavaajara qaatigooq ulluinnarni atortarpara nillertimmat. Aa. Kusanaq. Suu, tassami. Nuannaqutaa immitsinnut nammineq uuttuussamik sanasinnaalluta. Ilinniarnitsinni. Alutornaq. Ingeqqeriarlusi. Tassa kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi siunertarineqartuni ilaatigut allaqqavoq nunatsinni kalaallisuuliornermik piginnaanilinnut pisariaqartitsisoqartoq. Taavalu tassa piorsarsimassutsikkut eriagisassat tammatsaaliorneqarnissaat uani pingaartinneqarluni. Ilissi inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Uku taakku oqaatsit eqqarsaatigalugit. Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq tammatsaaleeqataarusulluni, nuannertorujussuuvoq. Sofia? Ja. Puisit amii soorlu atorluaqqunaraluaqaat, takusareerlugit tassami. Nalunngilaarpara igiinnartartut nunatta pissarititai. Taava atorluaqqunaraluarput kusanartunngorlutillu suliaasinnaammata. Imaattoq. Kaammattuutigerusunnaraluaqaaq atorneqarnerunissaa. Uku immaqa inuusuttut kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinnialernissamut immaqa soqutiginnittut qanoq oqarfigerusuppisigit? Sakkortunaalaarusukkussiuk. Naa. Kisianni naamik soqutigalugit nuannarisat aallukkaanni tassa nuannersumik ingerlassaaq. Taava sivikinaarnarporluunniit uannut taakani ilinniarneq. Soorunami timimik pikkunarsinnaasaraluartoq. Kisianni nuannarigaanni nuannersorujussuuvoq. Pissarsiaqarnaqaaq, nuanneqaaq. Pikkunalaaraluartoq. Kisianni angusaqaaq, nuanneqaaq. Ja, suliarpassuasili aamma kusanarnermik. Qujanarujussuarlu unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit Sofia Amundsen, Ane Katrine Kleist Lyngelu. Ajunnginniarisilu sulilluarisilu. Qujan. Unnummullu tassa inuussivoq aamma tamaanga naammassinialissavarput. Qujanaq isiginnaaravit, pingasunngorpat isiginnaaqqinniarina. Eqqaamallugulu aamma Facebookimi qupperneqarpugut inuussivoq aammalu Instagrameqarluta, TikTokeqarlutalu. Unnussiorluarisi.